Magandang araw mga bata! Tayo naman ay magpapantig ng mga salitang may dalawang pantig. Handa na ba kayo? Simulan na natin. Isa, isa, isa. Ilong, ilong, ilong. Ilaw, ilaw, ilaw. Isa, ilong, ilaw. Kidlat, kidlat, kidlat. Kindat, kindat, kindat. Kiko, kiko, kiko. Kidlat, kindat, kiko. Bilog, bilog, bilog. Giba, giba, giba. Bilog, giba. Dila, dila, dila. Diko, diko, diko. Ditse, ditse, ditse. Dila, diko, ditse. Hita, hita, hita. Hilaw, hilaw, hilaw. Hikaw, hikaw, hikaw. Hita, hilaw, hikaw. Ginang, ginang, ginang. Nipa, nipa, nipa. Niyog, niyog, niyog. Ginang, nipa, niyog. Lima, lima, lima. Linta, linta, linta. Limos, limos, limos. Lima, linta, limos. Pito, pito, pito. Pinto, pinto, pinto. Pirma, pirma, pirma. Pito, pinto, pirma. Mahusay mga bata!